Capucine claqua la porte de l'appartement avec une violence qui fit trembler les murs anciens de Barcelone, ses larmes coulant comme une pluie d'été inattendue. « Comment as-tu pu me mentir comme ça, Maya ?» hurla-t-elle dans l'escalier vide, sa voix se brisant comme du verre fin. Une nuit. Une seule nuit. Et tout s'effondre, étais-je juste un caprice pour toi? Capucine avait atterri à Barcelone 6 mois plus tôt, fuyant les rues grises de Paris où son cœur avait été piétiné par une liaison éphémère. À 28 ans, elle était une illustratrice freelance, avec des cheveux châtain mi-longs qui encadraient un visage aux traits fins, des yeux verts qui trahissaient une sensibilité à fleur de peau. Elle cherchait l'inspiration dans les ruelles tortueuses du Paris gothique, où les ombres des cathédrales gothiques se mêlaient aux éclats de soleil méditerranéen. C'est là qu'elle avait rencontré Maya, lors d'une exposition d'art contemporain dans une galerie cachée près de la Rambla. Maya, 27 ans, était une guide touristique passionnée par l'histoire de sa ville natale. Avec sa peau mate héritée de ses origines andalouses, ses cheveux noirs courts et bouclés, et un sourire qui illuminait comme les feux de la fête de la Mercè, elle semblait incarner l'essence vibrante de l'Espagne. Elle se disait hétéro, fièrement attachée à son petit ami Pablo, un architecte ambitieux qui voyageait souvent pour son travail. « Je suis juste une amie. Capucine. » Rien de plus, avait-elle répété lors de leur première rencontre, tout en partageant des tapas tardives et des verres de cava sous les étoiles. Pourtant, dès le début, il y avait eu cette étincelle. Capucine, openly lesbienne depuis ses années à l'université Sorbonne, avait senti une connexion immédiate. Maya parlait avec une passion contagieuse des légendes catalanes, de Gaudí et de ses mosaïques tourmentées, et Capucine se surprenait à dessiner son portrait en secret, capturant la courbe de ses lèvres, la profondeur de ses yeux bruns. Elle passait des après-midi à flâner dans le parc Güell, où les bancs ondulés semblaient refléter les vagues de leurs conversations intimes. « Paris me manque parfois, confiait Capucine. Mais ici, avec toi, je me sens vivante. » Maya riait, secouant la tête. « Tu es si poétique. Comme une vraie Française. » Moi. Je suis pragmatique, Pablo, et moi. C'est stable. C'est réel. Mais ses regards s'attardaient un peu trop longtemps. Ses mains effleuraient celles de Capucine lors des échanges de croquis. Une amitié naissait, teintée d'une ambiguïté que Capucine n'osait nommer, de peur de tout briser. Un soir, lors d'une fête sur la plage de Barceloneta, l'air chargé d'odeurs de paella et de sel marin, tout bascula. Pablo était absent, en voyage à Madrid. Maya, un peu ivre de sangria, avait dansé avec Capucine sous les lumières clignotantes des chiringuitos. Leur corps s'était frôlé, et dans un moment d'abandon, Maya avait posé ses lèvres sur celles de Capucine. Un baiser fugace, mais électrique, qui avait fait chavirer le monde. C'était une erreur, avait murmuré Maya ensuite, rougissante. Mais ses yeux disaient le contraire. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Capucine, le cœur en feu, avoua ses sentiments lors d'une promenade nocturne le long du port. Maya, je t'aime. Pas comme une amie. Je sens que toi aussi, au fond de toi. Maya hésita, ses mains tremblantes. Je ne sais pas. Pablo est tout pour moi. Mais avec toi, c'est différent. C'est comme si tu voyais mon âme. Elles s'embrassèrent à nouveau, cette fois avec une intensité qui effaça les doutes. Une nuit passionnée suivit. Dans l'appartement de Maya, où les draps froissés témoignaient d'une découverte mutuelle,
d'une tendresse infinie mêlée à une urgence presque désespérée. Mais le lendemain, la réalité frappa. Pablo rentra plus tôt que prévu. Maya, paniquée, distancia Capucine. C'était une folie. Capu. Je suis hétéro. Je l'aime lui. Capucine sentit son monde s'écrouler. Mais elle insista, croyant à un amour naissant. Elles continuèrent à se voir en secret. Des rencontres volées dans des cafés discrets. Des promenades dans les jardins de Montjuic où les vues sur la ville masquaient leurs caresses cachées. La tension montait. Capucine, imprégnée de la philosophie française, celle de Sartre et de Beauvoir sur la liberté et l'authenticité, pressait Maya de faire un choix. Tu ne peux pas vivre dans le mensonge. Ton cœur, c'est la vérité. Maya, déchirée entre son éducation conservatrice espagnole et cette passion inattendue, oscillait entre euphorie et culpabilité. Et si c'était juste une phase? Si je te faisais du mal? Un soir, lors d'un dîner romantique que Capucine avait préparé, bougie, vin français importé, une playlist de chansons d'Edith Piaf, Maya avoua enfin. Je t'aime, Capucine. Plus que je n'ai jamais aimé quiconque. Elles firent l'amour avec une douceur infinie, explorant les contours de leur corps comme des artistes sculptant l'argile. Capucine se sentait complète, comme si les pièces manquantes de son puzzle s'assemblaient enfin. Pourtant, l'ombre de Pablo planait. Maya promit de rompre, mais les jours passaient sans action. Capucine, patiente au début, commença à douter. Pourquoi hésites-tu? Est-ce que je ne suis qu'un secret pour toi? Maya pleurait, expliquant ses peurs, la famille, la société, son identité qu'elle croyait figée. En Espagne, ce n'est pas comme à Paris. Mes parents. Ils ne comprendraient pas. La jalousie s'insinua. Capucine surprit un appel de Pablo. Maya riant à ses blagues comme si rien n'avait changé. Tu joues sur deux tableaux, accusa-t-elle. Maya nia. Mais la graine du doute était plantée. Leurs disputes devinrent plus fréquentes. Des éclats passionnés suivis de réconciliations torrides. Capucine, avec son tempérament français, analysait chaque mot, chaque geste, cherchant la vérité dans les silences. Un week-end, elles partirent à Sitges, une petite ville côtière connue pour sa communauté LGBTQ+. Là, loin des regards de Barcelone, elles vécurent comme un couple, mains enlacées sur la plage, baisers volés au coucher du soleil. C'est ça, la vie que je veux, murmura Capucine. Maya acquiesça. Mais son téléphone vibrait constamment. Pablo. De retour, la crise éclata. Pablo découvrit des messages ambigus sur le téléphone de Maya. Furieux, il confronta Maya, qui, sous la pression, minimisa, c'est juste une amie proche. Capucine, apprenant cela, se sentit trahie. Tu m'as vendu pour lui, hurla-t-elle lors d'une confrontation dans un parc. Maya, en larmes, avoua, j'ai peur. Capu. Peur de tout perdre. La trahison s'enracina plus profondément quand Capucine trouva une photo sur les réseaux sociaux, Maya et Pablo, enlacés lors d'un dîner familial, postée avec un cœur rouge. Félicitations pour nos 5 ans, lisait la légende. Capucine, le cœur brisé, confronta Maya dans son appartement. 5 ans. Et moi? Qu'est-ce que j'étais? Une parenthèse? Maya, pâle, balbutia, je n'ai pas pu lui dire. Pas encore.
La dispute fut violente en émotion. Des mots acérés comme des lames. Capucine. Imprégné de l'humanisme français, celui de Camus sur l'absurde de l'existence, questionna l'essence même de leur amour. L'amour sans vérité n'est que mensonge. Tu me fais vivre dans l'illusion. Maya. Effondrée. Admis sa lâcheté, je t'aime. Mais je ne sais pas qui je suis sans lui. Sans cette vie que j'ai construite. Elles se séparèrent ce soir-là. Capucine errant dans les rues de Barcelone. Les lumières de la Sagrada Familia se moquant de sa douleur. Elle rentra à son studio. Dessina frénétiquement des portraits de Maya déchirés. Symbole de son cœur en miettes. Les jours suivants furent un vide abyssal. Capucine évitait les endroits qu'elles avaient partagés, se réfugiant dans son art. Elle exposa une série de dessins inspirés de leur histoire, des femmes enlacées dans des tourbillons de couleurs, titrés « Illusions méditerranéennes ». Maya, de son côté, luttait intérieurement. Pablo sentait le changement. Pressait pour des engagements mariage. Enfant. Qu'est-ce qui ne va pas? Amor, demandait-il. Maya, hantée par les souvenirs de Capucine, ses rires, ses caresses. Sa profondeur se sentait piégée. Une nuit. Seule. Elle relut les messages de Capucine, « Tu es plus que ce que tu crois être. Libère-toi. » Le destin les réunit lors de l'ouverture de l'exposition de Capucine. Maya apparut. Élégante dans une robe noire. Les yeux rougis. Tes dessins. C'est nous. N'est-ce pas? Capucine. Surprise. Hocha la tête. Oui. Et c'est fini. Mais dans la galerie bondée, leurs regards se croisèrent, ravivant la flamme. Elles parlèrent tard, dans un coin discret. Maya avoua, j'ai rompu avec Pablo. Hier soir. Je lui ai dit la vérité sur toi. Sur moi. Capucine. Méfiante. Demanda, pourquoi maintenant? Maya prit sa main, parce que sans toi, je suis incomplète. J'ai réalisé que mon amour pour toi est authentique. Pas une phase. C'est toi qui m'as ouvert les yeux sur qui je suis vraiment. Elles s'embrassèrent. Un baiser de rédemption. Sous les applaudissements distants des invités qui ignoraient tout. Mais la réconciliation fut fragile. Maya, nouvellement out, affrontait le rejet familial. Sa mère, traditionnaliste, pleura, ce n'est pas toi, ma fille. C'est cette Française qui t'a influencée. Capucine soutenait Maya, l'encourageant avec des mots inspirés de la littérature française, comme dans L'amante de Duras. L'amour transcende les normes. Elles vécurent des moments idylliques, pique-nique au parc de la Ciutadella, où les fontaines dansaient comme leur cœur, nuit à cuisiner des plats fusion franco-espagnols, riant de leur maladresse. Capucine apprenait l'espagnol, Maya le français, tissant un langage unique d'amour. Pourtant, les ombres persistaient. Pablo, amer, envoyait des messages accusateurs, tu m'as trompé avec elle. Maya bloqua son numéro. Mais la culpabilité rongeait. Un conflit majeur surgit lors d'un voyage à Madrid. Capucine voulait officialiser leur relation. Postèrent des photos en ligne. Maya hésitait, pas encore. Mes amis ne sont pas prêts. Capucine explosa, tu as honte de moi? De nous? Maya, blessée, répliqua, c'est facile pour toi. Venant d'un pays tolérant. Ici, c'est différent. Elles se disputèrent. Capucine menaçant de rentrer à Paris. La nuit suivante,
Sur un balcon surplombant la Plaza Mayor, Maya s'agenouilla presque. Pardonne-moi. J'ai peur. Mais je t'aime plus que tout. Elles firent la paix. Leur amour approfondi par la tempête. Capucine, avec une sagesse humaniste, murmura, l'amour vrai accepte les faiblesses. Nous grandissons ensemble. De retour à Barcelone, elles affrontèrent un nouveau défi. Capucine reçut une offre de travail à Paris. Une exposition majeure. Viens avec moi, proposa-t-elle. Maya, attachée à sa ville, hésita. Et ma vie ici? Mes racines? Le dilemme les tourmenta. Des discussions interminables sur l'identité. Le sacrifice. Finalement, Maya accepta, pour toi. Je traverserai l'océan. Mais avant le départ, une trahison inattendue frappa. Une ancienne amie de Maya, jalouse, révéla leur secret à la famille de Maya via des photos volées. Le père, furieux, débarqua, choisis, ta famille ou cette aberration. Maya, dévastée, affronta, c'est l'amour. Papa, accepte-le ou perds-moi. Capucine, témoin, admira le courage de Maya. Elles fuirent ensemble. Renforcées. À Paris, elles commencèrent une nouvelle vie. Capucine exposant, Maya trouvant un job de guide pour touristes espagnols. Leur amour, forgé dans le feu, devint un témoignage de résilience. Pourtant, les cicatrices restaient. Des nuits où Maya pleurait son passé, Capucine la consolant avec des vers de Baudelaire. Nous sommes des exilés du cœur, disait-elle. Le haut tram atteignit son pic lors d'un retour forcé à Barcelone pour l'anniversaire de la mère de Maya. Je dois y aller seule, insista Maya, craignant les tensions. Capucine, blessée, accepta à contre-cœur, fais ce que tu dois. Mais la séparation raviva les doutes. À Paris, Capucine rumina, imaginant Maya renouant avec Pablo ou cédant à la pression familiale. Maya, à Barcelone, affronta un accueil froid. Sa mère, les yeux emplis de tristesse, revient à la raison. Lija. Pablo t'attend. Et en effet, Pablo était là, invité par la famille, espérant une réconciliation. Maya, tentée par la familiarité, passa une soirée avec lui innocente, mais chargée d'émotions. Je t'aime encore, avoua-t-il. Maya, confuse, ne le repoussa pas immédiatement. Un baiser volé de Pablo? Qu'elle arrêta net, non. C'est fini. Mais une photo de ce moment, prise par un cousin mal intentionné, fut envoyée à Capucine anonymement. Capucine, voyant l'image, sentit une trahison ultime. Encore, pensa-t-elle, le cœur en lambeaux. Elle appela Maya, hurlant, tu m'as menti à nouveau. Maya, paniquée, expliqua, c'était un piège familial. Je t'aime. Toi. Mais Capucine, imprégnée du scepticisme existentialiste français, douta, les mots ne suffisent plus. Prouve-le. Maya rentra précipitamment à Paris, trouvant Capucine en pleurs dans leur appartement haussmannien. La confrontation fut épique, accusation, larmes, révélation. J'ai failli céder, admit Maya, parce que c'est plus facile. Mais c'est toi que je choisis. Chaque jour. Capucine, touchée, pardonna, l'amour est un combat. Nous le gagnons ensemble.
Elles passèrent la nuit à se redécouvrir, leur corps et âme entrelacés dans une intimité profonde, effaçant les blessures. Dès lors, leur relation s'approfondit. À Paris, Maya s'intégra, apprenant la culture française croissant au petit déjeuner. Promenade le long de la Seine. Capucine l'introduisit à ses amis. Une communauté LGBTQ+ accueillante. Tu es chez toi ici, disait-elle. Maya, épanouie, commença à écrire un blog sur son coming out. Aidant d'autres comme elle. Pourtant, le passé ressurgit. Pablo, obsédé, envoya des lettres menaçantes, elle te quittera comme elle m'a quitté. Capucine, protectrice, conseilla d'ignorer. Mais lors d'une visite surprise de Pablo à Paris, il confronta Maya dans un café. Reviens, où je raconte tout à ta famille en détail. Maya, forte, refusa, va-t'en. Mon cœur est à elle. Capucine, apprenant cela, admira Maya plus que jamais. Elles décidèrent de se marier symboliquement, dans un jardin parisien, entouré d'amis. Pour sceller notre engagement, dit Capucine. Maya, rayonnante, oui. Pour toujours. Mais la vie testa leur union. Capucine tomba malade d'une grippe sévère qui la cloua au lit. Maya veilla, cuisinant des soupes, lisant des poèmes. Tu es mon encre, murmura Capucine. Cette vulnérabilité renforça leur lien, rappelant l'humanité fragile de l'amour. Des années passèrent ou du moins, des mois qui semblaient des éternités. Elles voyageaient entre France et Espagne, réconciliant les mondes. La famille de Maya s'adoucit lentement, une lettre de sa mère, je veux comprendre. Un dîner tendu à Barcelone marqua un tournant, des excuses, des larmes, une acceptation naissante. Capucine, inspirée, créa une bande dessinée sur leur histoire, Une nuit à Barcelone, mêlant romance et réflexion sur l'identité. Le succès vint. Des interviews où elle parlait ouvertement. L'amour n'a pas de genre, disait-elle. Maya, fière, ajouta, c'est le cœur qui décide. Pourtant, un dernier conflit, Capucine reçut une proposition pour un an à New York. Et nous, demanda Maya. Capucine, viens avec moi. Où restons? Elles choisirent ensemble Paris. Leur havre. Le climax émotionnel culmina lors d'une nuit orageuse à Paris. Maya, hantée par un rêve de Pablo, avoua un doute persistant, et si j'étais vraiment hétéro? Et que tout ça était une illusion? Capucine, dévastée, répondit avec une profondeur philosophique, l'amour n'est pas une étiquette? Maya, c'est ce que nous vivons chaque jour. Si tu doutes, pars. Mais sache que mon cœur est tien. Maya, en larmes, choisit de rester. Non. C'est avec toi que je suis moi-même. Elles passèrent la nuit à parler, à s'aimer, effaçant les ombres. Ce moment de vulnérabilité scella leur union, transformant le doute en force. Les années suivantes furent un hymne à la résilience. Elles adoptèrent un chat errant, symbole de leur amour sauvé des rues. Capucine publia son livre, dédicacé à Maya, à celle qui a changé ma nuit en aube. Maya fonda une association pour soutenir les jeunes LGBTQ+ en Espagne, voyageant pour des conférences. Un jour, lors d'un retour à Barcelone, elles marchèrent sur la plage où tout avait commencé. Souviens-toi de cette nuit, dit Capucine. Maya sourit, elle a tout changé. Je disais être hétéro,
Mais tu m'as révélé la vérité. Elles s'embrassèrent. Le soleil couchant peignant l'horizon en or. Leur histoire, bien que marquée par la trahison et les conflits, s'acheva sur une note humaniste, l'amour triomphe quand on ose être vrai. Capucine et Maya, main dans la main, incarnaient la beauté de l'acceptation. Un pont entre cultures. Un témoignage que le cœur, libre, trouve son chemin. Dans les rues de Paris, elles vécurent heureuses, leurs âmes entrelacées comme les vignes d'un vieux vignoble français. Et si des tempêtes venaient, elles savaient, ensemble, elles étaient invincibles.